ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ YouTube channel Young Minds na taram nokchari ngasi mayamda ligadawriba wari asigi maming magpuroiba mojibu namduna panji sahanba wari asi Arab ki phunga wari ni wari si haujaraklage Isfahan hairiba chawraba sahar amada pukchel sengba hotnaba kanba khongup photba Ahmed kauba moji ama lerami mahaki masak matau fajabi nupi aduga luhonglamdrabadi mahak santi da leramgadabani mahaki nupi adugi maming Sitara kaurami Sitara di magi punsida penthokpa haibdu leramde mahangna inak khunnanaba wakhalon jat jat haudoklami adubu magi mapuroibana di magi wakhalon du pukning thaugalamde mahak mapuroibaga yamna toina yetnarami maduna mangonda nungaiba pokhallami magi manglan adugi paukhum oina magi mapuroibana momon noklaga makoktu hek hek nomlami mahak nongmadi laibak phabi oigani haina mathanta haijarami nongma numidang wairam amada mahangna miyangi irulu jafamda chatlubada nupi ama phajaba phijol setlaga phajaraba likkol siraga minai singna koisillaga leramba thengnarami mahangna nupidu ningthaugi panji makoki nupini haiba khanglakki adudagi mahak yumda halakki mahaki mapuroibana mabu thongjin hek kansinbaga thengnarami mahak sauna lakpaduda magi nupana mangonda momon noklabasu mahak karisu haidana pung khara tuminna lerami kona thangdadi mapuroibada hairaklami nupa nangna aibu tasengna nungsi haibasi praman tawduna utrabadi nang aingonda soglakanu mapuroiba Ahmedna ngakna hairaklami kari nungsiba utpagi praman haiba nang aina piba ngamloidaba pot pamlibro magi nupina khumlaklami nupa nang khongu photpa moji oiba toklo madu kanadaba senthok leitaba thabakni maduna nongmada dinner tarani thoidagi hena tanba ngamdi adugi mahutta nang panji oiro nahak inak khungani aisu aina pamba pumna maktu phangani aikhoi nungaina leigani Ahmedna yamna ngakna hairaklami kari panji oyu haiba ai moji ni haiba nangbu kawrabro kari su tamdana lausing yamna changba panji dubu aina karamna khudakto oiba ngamgadawribano magi nupina sauna hairaklami ai nangi gyan lausingga khangde aina khangliba haibabu nang panji oidrabadi hayeng nang aiga khainarani mojina magi nupibu gyan tahanana bahonarami adubu madudi aremba tarami Sitara di mahak panji gi nupi oiba mana pamba sana lupa siba haiduna bhabna dolan saduna laikhrabani ahing chupaduma mahak tumba yaramde nongan baga mahaki nupana magi apamba du pangthoktrabadi mahak yumdu thadoktuna chatlani khalami lairaba Ahmed ti kari upai lai mahak ti panji sunate adubu magi nupi budi yamna nungsijarami maga di kainaba pamlamde mahak magi nupina haibadu illage haina wasaklami mahaki potchai khara yonthoklaga panji oibada changba potchai khara leirami potchai singdu puraga mahangna kaithelda lauduna chatlami ai panji ni ai numit tha thawan michak rasi phol pokpa siba tungda thorakadaba haiba ngami mi pumna maktudi Ahmed adu moji ni haiba khanglibani magi akoibada miyamna thomjilaklami mi amana mangonda hairaklami Ahmed nangna hairibadubu karino amana amu hairai nangbu nako leikhaiba makhai thabak surabro amana amu hairaklami nahakpu khongu photpagi makhada sum yengthabadu waraduna mathakta numit tha thawan michaksing amuk yenglage hairibro asumna miyoi kayana mabu lakna birami karemna birami adubu Ahmed ti magi nupibu nungainaba mahak panji ni haina lauduna lerami tanjaduda ningthaugi sana lupa senaba nupadu mafamduda laklami mahakti ningthaugi khwaidagi mamal yamlaba mani muktadu mangkhibagi thawai yamna warami mahangna mani muktadu thiba yaba thirabasu thibadi phanglamde mani mutta mangkhibagi paudu ningthauna soidana khanglaklagani mahak soidana siragani khalami asumna mahangna thawai wana sahar du da chatlingai da
मियामना अहमेदपु कोइसिन्दुना लैरंबा थेंगनरमी महाकसु मफमदुदा चंगदुना करी तौरबगे हंगलमी मदुदा मफमदुदा लेप्तुना लैरंबा नुपा अमना हारक्लमी नहाक खोंगु फोटपा मोजी अहमेदपु खंगदब्रो महाक हौजिक्ति पांजी ओइरे मदु हायरगा महाक कन्ना नोक्लमी निंगथौगी सना लुपा सेनबा नुपादुदी पांजी हाइबा वाहाइदु हेक ताबगा अहमेद की मनाक्ता चंगसिलमी अदुगा मागी वारीदु लीरगा हायरमी नहांगना महै असिबु फजना खंगलबदी नंगना निंगथौगी मांगख्रबा मनी मुक्तादु पुथोकपा ngamgadabani नंगना मदु पुथोकपा ngamlabadi सनागी सेंजेक चनी पीगनी नहांगना मदु पुंग तरुकी मनुंगदा पुथोकपा ngamdrabadi नहाक ओइदबा ngang मीनी हाइदुना नहाकपु सीबगी चैराक पीहन्ननबा अइना होनरकनी लाइरबा अहमेदतु मकोकता ब्रजा ताबगा चप मानरे महाक वासु ngang मसासु लेंगदना तुमिन्ना लेप्तुना लैरमी महाकी दसादु महांगना यामना नुंगसिजबी कलक चाउबी मसागी तखनबी मागी नुपीना ताहनबनी खलमी अवाबा वाखलदुगा लोइनना महांगना हौना लावरक्लमी हे नुपी नहांगना नुपागी नुंगाइबबु मांगहलिदा मांग ताखहलिदा नहाकती हु चेलबा लिंदगी हेना साथी निंगथौगी मनी मुक्तादुदी मनी मुक्ता सेनरिबा नुपादुगी नुपीना हुरानबा ओइरमी महांगना मिनाई नुपी अमा थादुना मागी नुपादु कोइसेन सेनहलमी मिनाई नुपी अदुना नुपीदुगी मपुरोइबदुना पांजीदुगी मनाक्ता चंगखिबदुदा मासु नकना चंगसिलमी ngaihak tumina leiruraga panji aduna nupiga linga changdam narakpaduda mahakti pumna makhangkhre khalami mahak sorma pi honduna kanna chelaklaga nupiduda tamlami mapui bema nahak huran bani haibasi yamna khang hairaba panji amana khanghore pung taruki manungda pumna maksi khangnaraklagani nahak panji dugi manakta chattuna nahak pukan bina ba haijadrabadi nahak soidana awaba taragani मिनाई नुपीदुना माना उरक्पा पुनमक्तु नुपीदुदा लिरमी नुपीदु ममाइदा माइखुम अमा उपसिल्लगा पांजी अदुबु थिरक्लमी पांजी अदुबु उबदा महांगना पांजी अदुगी मखोंग कोलगा कपलगा हायरक्लमी हो पांजी अइगी थवाइददी कनबियु अइ पुनमक्तु हाइदोकचरगे अहमेदती यामना ngakna हायरक्लमी नुपी नंगदि एंगोंदा करिगी लाले हाइगदौरिबनो नुपीदुना हायरक्लमी नहाक्ति पुनमक्सि खंगलबनी अइना निंगथौगी मनी मुक्तादु हुराली हाइबदी नंगना खंगलबनी अइना मनी मुक्तादु अइगी नुपादु दंदी पीनब हुरालुबनी अइगी नुपाना अइबु थीना थीना तौबी अइना मनी मुक्तादु हुरालगा अइना इनाक खुनगनी अदुगा इपुरोइबदुना सीबगी दंदी पीगनी खलंबनी अदुबु अंगकपनी नहांगना पुनमक्तु खंगदोखरे अइगी फत्तबा वाखलोन असिबु माइथीबा पीरे अइबु कनबियु अइ नंगना तौ हाइबा पुमनमक तौजगे अहमेदती सर्गगी दुत लाक्तुना माबु कनबिबगा चप मानरे महांगना नुपीदुदा हायरमी हे नुपी अइ नंगना तौखिबा पुमनमक्तु खंगी नंगी पाप अदुबु ngakpinaba हाइजबा लाक्लिबदु नंगी लाइबक फबनी मतम लैरी नयुमदा चटलो नंगी नुपाना तुम्बा फमुंगदुगी मोन मखादा मनी मुक्तादु थमलुसु नहांगना माना चिंगनदनबा होनौ नुपीदु मयुमदा हलक्लगा पांजीदुना हाइबदु तौरमी अहमेदसु नुपीदुगी मतुंग इलमी पुंगमुक लैरगा माना निंगथौगी सना लुपा सेनबा नुपादुदा महांगना था थवान मिचाकी खोंचत नैनबदगी निंगथौगी मांगखिबा मनी मुक्तादु मागी फमुंगदा लैबा मोंदुगी मखादा लैरे हायरमी नुपादुदी अहमेद अदु ngawrabra खलमी अदुबु महाक आशा अमगा लोइनना मनी मुक्तादु लैब्रा येंगबा चलमी मनी मुक्तादु अहमेदना हाइबा मफमदुदा लैरंबदुदा महाक ngakpa amadi नुंगाइबना खम थेंगलमी महांगना प्रप प्रप चेंथोरकलगा अहमेद पुकोलमी माबु ख्वाइदगी नुंगसिबा मरु मागी पुंसी कनबिबा हाइना कौरमी माबु ख्वाइदगी फावबा पांजीनी हाइरगा सनागी छेंजेक चनी पिरमी अहमेद ईश्वरबु थागतलगा मयुमदा हलक्लमी महांगना थोंजिनदा हेक कानसिनबगा मागी नुपीना मागी मनाक्ता चेंसिलक्लगा हायरक्लमी अइगी नुंगसिरबा पांजी नहाक माइ पागलक्लब्रा अहमेदना थवाई वाना हायरक्लमी से सनागी छेंजेक चनी सिलौसिलु हौजिक्ति नहाक पेलमलगनी अदुगा
ngasi ayuk takiba dasa adugum aigi punsi mangba ngamloi makha tana panji oyu hairakanu mahangna wari pumbadu magi nupi dalirami adubu wari duna nupi dudadi tonganba wakhal ama khalalami sitaradi sanadu natana karisu uramde mahangna sana lupadu siraga panji makokki nupi da irujafamda chattuna utpa pamlami mahangna Ahmed ta hairami aigi nungsiraba ipuroiba thauna layu masidi nangi lemlaba sinphamdugi awamanni makha sathau aikhoi inak soidana khungani nungaigani Ahmed na magi nupi da sinpham adugi khudong thibadu hairabasu magi nupi na madu tawdrabadi mahaka khainagani hekta hairaklami Ahmed ningba kaina amuksu panji saba tarami mathangi ayukta mahak panji gi potchei singdu puraga amuk chatlami handaksu mahangna hairami ai panji ni ai numit tha thawan michak singi khongchat khangi tungda thorakadaba sing haiba ngami handaksu mi mayam magi akoibada laklami handakti makhoina mangonda karem nabidre noksen nabidre mamangi numita mahangna mani muktadu phanghan khibadagi miyamna mahakpu Isfahan hairiba sahar aduda khwaidagi phawba khwaidagi khangba panjini khanarami miyamna mangonda yengduna leiringaida nupi amana maikhum uplaga laklami mahak sahar duda leiba khwaidagi inak khunba lalonba nupa amagi nupini nupi du iru lujafamdagi halaklibani iru lujafamda mahakki likkondu manghore haujik mahak ningba kaina yumda halaklibani likkondu mana nungsiba nupada pikre haina magi mapuroibana khallani khalami miyamna Ahmed pu koisinduna leibadu ubadagi mahangna makhoina mahakpu karigi koisallibano hanglami maduda mangonda Ahmed ki panji oibagi angakpa tauba ngambagi wari dulirami Ahmed na moji oirambadagi karamna aphawa panji oirakhibagi haibagi wari dulirami wari du tabadagi nupi duna Ahmed ta magi likkol mangkhibagi wari dulirami aduga hairaklami yamna khang hairaba panji nangnadi aigi likkol mangkhibadu irai laina khangani makhoigi leifam takpiyu aina sanage senje yangkhai pijage Ahmed ti gyan ngauduna makoktu makhada yengthaduna mayam khanghandana mahak karamna phibam dudagi nanthokchige khalami nupi dudi miyam marakta namkhairaga changlakpagi mahakki maikhumdugi makha thangba saruktu khara segairami Ahmed na madu urami mi ataina udringaida mana nupi duda hairami nupi amukta makhada yengthau nupi dudi gyan ngauduna leiramlibani mahakti magi likkondu kadaida thamkhibano ningsingnaba hotnaduna leiramlibani Ahmed na mangonda hairakpadudagi mahakna yamna ngakna harauna hairaklami nahakti aphawba panjini mafam asida mikup amata ngaibiramu ai nangi manadu puduna lakchagi madu hairaga nupidu mafamdu thadoktuna chatkirami aduga yamna thunamak mahaki likkoldu puraga laklami chanagi chenjek yangkhai yawba sengaw amasu puraklami mahangna Ahmed ta haraklami se sina nangi chanagi chenjekni nahakti mahausagi aronba puthokpa ngamba angakpa mini aidi likkondu kadaida thamli haibadu kawrurabani nangna haraklamdrabadi madu phanglamlaroidabani nangna aibu makhada yengthanaba hairakpaduda aina irulujafamgi makha thangba sarukta phi hongdoktringaida thamkhibadu ningsinglakhi ai hojikti yumda nungaina hallagani pumnamaksi nahangna ohenbibani madu hairamlaga nupidu mafamdudagi chatkhre Ahmed su mayumda hankhre mahakpu kanbibagi isorbu thagalami mahak amuk hanna thabaktu tawraroi haina leplami magi nupi adunadi panji makokki nupi dugi sana likkonduga magi gadi changdamnaba yakhiroi khallami maram aduna magi nupadu panji oidrabadi maga khainagani haina ki hallami tanjaduda ningthaugi sana lupa yawba upu nipu mangkhirami sana lupa sing aduna leibak tugi lan thungi tangkhai amadagi helibani konungi phamnaiba singna huranba singdu thibadi phanglamde ningthauna magi panji du kauraga apiba matamgi manungda huranba du puthokpa ngamdrabadi
mahak hatokani hairami. Apiba matamgi nong makhak ngairaba kanda panji makoktuna magi gyan lausing aduna huranba singdu puthokpa ngamlaroi khanglami. Mahakki laibakta thajaba thamlami. Mahakki marup amana moji na panji oiraktuna angakpa khara puthokhibadugi maramda hairami. Minai ani thaduna Ahmed pu magi manakta thuna puraknaba yathang pirami. Ahmed na magi nupi da hairami. Nupi yengu haujikti nahakna pamkhibagi pholdu phanggadawre. Ai haujikti siba tare do. Panji makoktuna haujikti aigi maramda khangkhre. Ai buhuranba singdu puthoraknaba hairakledana. Mahakna konungda changlakpada panji makoktuna mahakpu taramna oglakpa amadi akhannaba phampham pirakpaduda mahak yamna ngaklami. Mahakna hairami Isorgi lambidi yam khang hairaba Ahmed ainadi thiba ngamloi. Mana awangbabu nemhalli aduga anembabu na wanghalli. Malem pumbasi laibakta makha ponbani. Haujikti laibakna aibu maithiba pigadawre aduga nangdi laibakna thaujan bigadawre. Mahakna haibasing adu ningthaugi paw puba amana artha handoklami. Paw puba nupadudi Ahmed ki phawraba lausing adugidamak mabu inaraklibani. Upai leitraba Ahmed paw puba nupaduna mabu ningthaugi manakta purami. Ahmed ti isordu khudong thiba adudagi kanbinaba mapukningda khurumjarami. Mahakna ningthaugi manakta yauraga ningthauda makok nonduna ikai khumnaba utlami. Ningthauna haraklami Ahmed hayu aigi sana lupa singdu kanana huranbano. Ahmed na khumlami iningthau madu huranba amakhakna huran khibanati. Makhoi nifuna sana lupa du huran khibani. Ningthauduna makha tarami. Makhoi singdu kana kanano. Makhoi na aigi sana lupa du kaidaukhre. Ahmed na khumlami iningthau madudi aina haujik haibadi ngamkhiroi. Iningthauna numit nifunigi matam pibirabadi ai huranba singdu puthokpa ngamgani. Ningthauna haraklami phare ai nangonda numit nifunigi matam pirage. Adubu numit nifuni sigi manungda huranba singdu puthokpa ngamdrabadi nahak khudong thiba tagani. Ahmed harauna mayumda halaklami. Mahakti numit nifuni sigi manungda sahar si thadoktuna chenkrage khalam. Mahakna mayum changbaga magi nupina hairami. Nupa konungi kari paw leire. Ahmed na khumlami. Numit nifuni manungda huranba singna hokhiba sana lupa yauba upu nifudu puthokpa ngamdradi ai soidana hatkani haiba pawsi nattana karisu leihaude. Magi nupina amuk hairami. Adubu nangna huranba sing adudi puthokpa ngamgani. Ahmed na khumlaklami. Adudi matau karamna Sitara na khumlami. Nangna ningthaugi mani mukta amadi nupi amagi likkol puthokpada sizinakhiba mahaiduna. Ahmed na hairami aigi mahai na haiba he apangbi aidi mahai amatta khangde haiba nangna khangliba natra. Aina nangidamak yamna khang haiba saba natra. Adubu aina numit nifuni pibiraknaba haibagi mahaidi aingonda lei. Matam sigi manungda aikhoi sahar si thadoktuna chenkrasi. Aikhoina haujik leiriba paisa amadi aigi khongup photpagi mahai asina aikhoi pukchel sengna nungaina leiba yarani. Magi nupina yamna sauna hairagi kari pukchel sengna nungaina leiba yarni haiba. Nangbu khongup amuk photkhini haiba. Nang se onthokna pukchel pikredako aibu panji makoki nupi gumna irulujaba chalhalu. Ningthaugi sana lupadu karamna thisige khallu. Ningthaugi mani mukta amadi nupidugi likkol phangkhiba adugum huranba singdu thiba soidana phangani. Nahak chenkhiba yaroi. Chenge hek tauraba ningthauda paw piduna nangbu harhangadabani. Nangna aigi magun hena khangliba natra. Aidi haikhiba wa ngakpi nupini. Aduna nathauna layu naraibak semhau. Aigi sak fajaba siga sananaba wangna thangalu. Upai leijadraba moji adudi magi nupigi wahaising aduda yamna nungairamde. Magi nupigi wakhaldu honghanba ngamloi khalladuna mahak laibakta thajaba thamba tarami. Magi nupida hairami phare ai nangna haiba illage. Aina pambadi lemhauriba numit kharasi nungaina leibani. Nangna khanglibaduni aidi akhang ahaisu natte
ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯦ ꯍꯩꯖꯨꯀꯥꯛ ꯅꯤꯐꯨꯁꯤ ꯊꯝꯖꯤꯜꯂꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯍꯩꯖꯨꯀꯥꯛꯇꯨ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯤꯔꯛꯎ ꯑꯩꯅ ꯃꯗꯨ ꯄꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯤꯡꯒꯗꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯕꯗꯨ ꯇꯧꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯍꯔꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯕꯗꯤ ꯆꯤꯡꯅꯈꯤꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯁꯍꯔꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯐꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯈꯪꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯍꯃꯦꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯍꯃꯦꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯃꯁꯤꯡꯗꯨ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯗꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯍꯧꯔꯦ ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯥꯟꯖꯤꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯤꯐꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯍꯧꯔꯦ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯤ ꯄꯥꯟꯖꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯃꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯎꯄꯨ ꯅꯤꯐꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯅꯤꯐꯨ ꯁꯨꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯖꯤꯗꯨꯅ ꯚꯥꯞꯅ ꯁꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯥꯅ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯈꯔ ꯄꯨꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯒ ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤ ꯄꯥꯟꯖꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯒꯗꯧꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯐꯥꯅꯕ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯗꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯇꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯛꯂꯒ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯃ ꯑꯍꯃꯦꯗꯀꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯤ ꯑꯍꯃꯦꯗꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯕ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯍꯩꯖꯨꯀꯥꯛ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯍꯃꯦꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯐꯨꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯤꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯅꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯗꯨꯗꯤ ꯀꯤꯔꯝꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯌꯨꯝ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯄꯥꯟꯖꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛꯇꯤꯅ ꯈꯪꯂꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯇꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯔꯝꯗꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯅꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯤ ꯑꯍꯃꯦꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯩꯖꯨꯀꯥꯛ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯍꯃꯦꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯔꯦ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯇꯩꯗꯨꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯍꯨꯝ ꯃꯊꯪꯗꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯃꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯊꯪ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯗ ꯆꯠꯄꯗꯤ ꯀꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯈꯛꯇꯗ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯍꯃꯦꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯩꯖꯨꯀꯥꯛꯇꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯍꯃꯦꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯂꯦ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯗꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯍꯃꯦꯗꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯁꯨꯔꯦ ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗꯤ ꯅꯤꯐꯨ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯁꯨꯔꯦ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯝꯕꯗꯨ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯍꯃꯦꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯍꯤꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪ ꯍꯩꯔꯕ ꯄꯥꯟꯖꯤꯅꯤ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯟꯖꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯗꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯔꯣꯏ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯃꯦꯗꯇ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯑꯔꯥꯟꯕꯗꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯨꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤꯁꯨ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯁꯔꯨꯛ ꯄꯤꯔꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯒꯗꯕ ꯄꯨꯡ ꯑꯃ ꯋꯥꯠꯂꯤꯉꯩꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯍꯃꯦꯗꯀꯤ ꯊꯣꯡ ꯊꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯍꯃꯦꯗꯇꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯆꯣꯡꯈꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯥꯡꯕ ꯀꯜꯂꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯏ ꯃꯗꯨ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯁ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯃꯤꯅꯤꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯄꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯈꯪꯂꯦ ꯁꯦ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯦꯟꯌꯦꯛ 2,000 ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨ ꯍꯤꯔꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯨ ꯑꯍꯃꯦꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯊꯝꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯗꯤ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯟꯗꯣꯛꯆꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯍꯃꯦꯗꯇꯤ ꯃꯪꯂ ꯇꯥꯏꯕꯪꯂ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯥ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯈꯪꯕ ꯑꯩꯅ
नखोइबु थीबा फंगलोइ हाइना खनब्रा नखोइना मतम चाना यौरकपना नखोइबु कनबीरबनी नखोइना हुरालकपा पुमनमक थिल्लुसो सना लुपासिंग यावबा उपुसिंग अदु कोनुंगी मखा थंगबा फगलांग मनाक्ता लैरिबा अमनबा इरुलुजफम अदुगी मनाक्ता फुट अमा लूना तौरगा फुमलमु नखोइना थबकसि पांगथोकलबदी नखोइगी थवाइदु कनबीगनी नत्रबदी नखोइदा नत्तना नखोइगी इमुंग मनुंगी मियोइसिंगसु अवाबा तागनी हुरानबसिंग अदु थबकतु पांगथोकनी हाइना वासकलमलगा चतखिरमी अहमेद खुरु खुदक कुल्लगा ईश्वरबु खुरुमजरमी पुंग अनिमुक लैरगा लानमीसिंगना अहमेद पुलौबा लाक्लमी अहमेद मागी नुपीबु नुंगसीना बिदाय पिरमी मागी नुपीनसु माबु नुंगाइना लैनबा अमदी ईश्वरबु थागत वाहै हायरक्लमी अदुबु तसेंगना मागी नुपी सितारादी मपुरोइबदु सीरगा मागी मसक फजबना माबु सना लुपा थोनबीबा ngamba नुपादा लुहोंगलगा पांजी मकोकी नुपीगुम सनागी लिक कोल सीरगा मिनाइनगा महाकपु कोइसिल्लगा मयाम इरुलुजफमदा चटपा पाम्बनी निंगथौदुदी अहमेदपु खौरांगना ngaiduna leirami अहमेद कोनुंगदा हेक यौरकपगा महांगना हायरमी अहमेद नहाक थवाई नुंगाइना लाकिदा नंगबु आइगी सना लुपादु लेफम खंगलब्रो अहमेदना खुमलमी इनिंग थौना हुरानबदु पाम्ब्रा नत्रगा लन थुम सना लुपादु पाम्ब्रा अनिसिगी मरक्तगी अपाम्बदु हाइबियु अदुबु अनिमक पीबदि ngamjaroi निंगथौदुना हायरक्लमी आई हुरानबसिंगदु दंदीजी पिनिंगबनी फरे हुरानबना हुरानब ओइजख्रसनु आइदी सना लुपादु पामी आइगी सना लुपादु अमत्ता टेक्ता कायदना सिनारबदी हुरानबसिंगदो कनबीरगे अहमेदना हायरमी अदु ओइरबदी इनिंगथौ आइगी तुंगदा इनबिरक्लो आई सना लुपागी लैफमदु ताकजरगे निंगथौ अमदी अंगम अथौसिंग अदु अहमेद की मतुंग इलमी अमनबा इरुलुजफमदु यौरगा अहमेदना अतियादा येंखटलगा वहाई खरा हायरमी मियामना मदुदी पांजीगी थबक मालमी अदुबु मदुदी अहमेदना ईश्वरबु थागतपा ओइरमी अहमेदना निंगथौदा सना लुपाना लैरिबा मफमदु खुदोंबी थेंदुना ताकलमी निंगथौदा मफमदु तौथोक हन्नबा हायरमी मफमदु तौथोकपदा सना लुपा यावबा उपुसिंगदु अमत्ता टेक्ता कायदना लैरंबा थेंगनरमी निंगथौदु हरावबगी ngamkhai लैरमदे महांगना अहमेदपु चेतना कोनसिनबिरमी अदुगा महाकपु पांजी मकोकी फम हापलमी कोनुंगदा महाकी का अमसु पिबिरमी निंगथौगी अमत्ता पोक्सबी मचानुपीदु मंगोंदा लुहोंगनी हाइना लाउथोकलमी नुमिदांग वायरमदा अहमेद निंगथौगी मचानुपीदुगा लुहोंगलमी निंगथौ मचानुपीदुदी थौजाल हैबी नुपी ओइरमी मागी हानगी नुपीदुगा लमचत्ता साजत्ता पुमनमक्ता खेतनरमी असुमना अहमेद निंगथौगी मचानुपीदुगा नुंगाइना पानख्रे वारी असि मतांग असिदा लोइसिनजरे वारी सिलिबदा सोइखिबा यावरबसु ताबिरिबा पुमनमक्ना ngakpinaba नोलुकना हाइजरे।